Umpisan ta ne pu ing Santo Rosario, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, ninalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya king mete, at king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pamamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing mumunang misterios king sala, ing pangabinyag ning Ginu tamung Jesucristo king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman iting bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan mu kami. Indu ning Santo Rosario La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king sala, ing pangapalyari ning Ginung Jesus king alak ning danum king kasalan king Cana, Galilea. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan mu kami. Indu ning Santo Rosario La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king sala, ing pamagpahayag ning Ginung Jesus king kayarian ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia. Antabayanan mu kami. Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Ipanalangin mu kami. Apung Mamakalulu. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king sala, ing pamanaliwa na aske ning Ginung Jesus king Bunduk Tabor. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu ke pung makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan mu kami. Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ing tauling misterios king sala, ing pangatatag ning Ginung Jesus king banal a Eukaristia, king tauling apunan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Angel de la Guardia, antabayanan mu kami. Indu ning Santo Rosario La Naval de Angeles, ipanalangin mu kami. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, bunga ning atian mu. O malugod, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu pusang grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan a taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya nang pangasubling mebie. Alang-alang iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran, nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. Arampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Tapu saglit. Start. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisariduan isulat karing kekatamung contact tracing forms, ing kumpletu ampong updated a detalye. Ning kekatamung seat number, pakapaskil la pu king lalam da ring kekatamung luklukan. Kapatad, inyang banuang 1796 o 1796, inyang ding fundadores ning balen, di Don Angel Pantaleon de Miranda at ing keyang asawang i Doña Rosalia de Jesus, pepalinis de ing kagubatan ning Baryo Culiat para king bayung pamalenan. Pinrosisyun de ing larawan ning Indu ning Santo Rosario, bang bendisyunan ing balang bayung linis a dake ning baryu, kapamilatan ning pamanalangin. Makanyan mu naman ngeni, at kareng milabas a banua, kukuldas ya ing Nuan a Birhen anting Indu, kareng keyang anak, kareng baryos at bisitas, bang mituru kekatamu king uluganan ning pamanalangin at pamiaduangan da ring memalen. Ngeni, mibalik yang anting reyna, bang milukluk king matas a altar ning pisamban a maragul, kayantabe ning kayang Niño, ing Ginu tamung Jesucristo. Ban tangalan tamung anting mayap a alimbawa ning metung a mapagkumbabang talasuyu, a mipaligayan uli ning pamatupad na karing nasa ning Ibpa para keya, at king keyang kabubugtungan a anak, at para king meto lelangan, kapamilatan ning kayang Fiat at Magnificat. Ing kekatamu pung magmisa, ing kekatamung kura paroko, Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez, at ing kayang kasaup a pari. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, a maragul a lugud at dakal a lunus, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, uli na ning lugud na ning Dios kekatamu, binie ne ing bugtung nang Anak. Dapot memili ya metung a babai para maging indu na ning keyang Anak, ya pin ing Birhen Maria. At i Jesus, king lugud na mu na naman kekatamu, binie ne kekatamu ing keyang indu. Inya pin ing Birhen, e nya mu indung Jesus, nune indu taya mu na naman. Kapalad tamu pu, atin tamung metung a indu a malugud mu na naman kekatamu. Lalapit na katamu king keyang Anak, i Jesus. Ban kanita pu, lalu ta pang maging karapat-dapat kaniting kapagmasusyan king kekatamung pamibie-bie, dinan tamung kabaldugan iti, pasalamatan ing Dios karing eganaganang grasyang binie na. Ngeni pu, gampanan taya ing pamaglukluk king malarawan ning Indu at Reyna ning Santisimo Rosario de la Naval de Angeles. Pakamalan kung kapatad, ing larawan ning Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, pawaga na ampong papakit ing kasalpantayanan king Ginu tamu. Paganakan na niti ing lugud ning Dios karing keyang memalen, at ding e abilang a mala, pigkalub na keng kelambatan ning panaun, king pamamilatan ning Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Mananu na sanang sikan ampong mas lumalam ing kasuyuan tamu kaya. Ngeni mamaus tamu ampong manyawad kalam king Ibpa, kapamilatan ning larawan a ini. I Maria, amal a Indu tamu, ampong ing meging bie na, ya ing kekatamung mumunang dapat tularan. At king pusu tamu, ing larawan, ya ing gawan tamung tanda ning kekatamung kapaninayan king pamanupad king bie ampong misyun bilang Kristiano. Manalangin tamu. O malugud ampong maganakang Ibpa, ikang panibatan at bukal ning balang kalam ning bie mi, apamatulan da ka sana ning malalam a kasalpantayanan ding anak ampong balen mu. Ngening lulukluk mi ya king keyang trono ing malalarawan ning kekayung talasuyung i Maria, keng titulu nang Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, sasambitlan mi la ing kekaming alang kapupusan a kasalpantayanan at debosyon kekayu. Paintulutan yu pu sana ngening titimid mi ing kekaming debosyon king Reyna ning Santisimo Rosario, na ikami mismu mibayu ing bie mi, at maging larawan na kami naman talasuyu at talatuki ning bugtung yung Anak. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Viva la Virgen! Viva! Viva Indu at Reina ning Santo Rosario! Viva! Viva la Naval de Angeles! Viva! At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, uli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung a Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa. Tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang buku ning banal, ikang buku ning Ginu, ikang buku kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at parating atyung Ibpa, ing maingat mung pamanantabe miraras karing sablang suluk ning yatu, at mumutus karing sablang bage king e pasabing upaya. Inya agyang ding kagutgutan at kapahamakan ning kasalanan, e ra sira ing malugud mung tangka. Kapamilatan ding panalangin nang Santa Teresita, saupan mu keng magmasusi kaniting banal a Eukaristia, at king lugud ning mal a Anak mu, kamtan mi ing kaligtasan at ing kamu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Job. Ikayung kaluguran ku, malunus kayu kanaku, uling ing gamat ning Dios digpa ya kanaku. Bakit pakiapusan ye ing Dios king pamandinglang yu kanaku? E pa wari sapat ing pasakit a depat yu kanaku? Sana e la makalingwan kakung amanu. Misulat ta sana keti king libru. Sana king kapamilatan da ring matilus a bakal, midukit la king tapias a batu, ban manatili la king kapilan pa man. Uling balu ku ing mabie ya ing tagapaglualu ku, at king katataulian, talakad ya keti babo na ning yatu, ban ipaglualu na ku. Agyaman megisa ne ining balat ku, kabang atyu ku pa king katawan, akit ke ing Dios. Akit ke king siping ku, tangalan de ring mata ku, at ala nang aliwa pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paniwalan kung ing takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu keti labuad da ring tau. O Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ku keka. Malunus ka at pakibatan mu ku. Ngamung sinabi, mekeni, panintunan mu ku. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu keti labuad da ring tau. Ngakung mekibat, buri ra ka akit, Ginu. Lupa mu e mesa papampan kanaku. King kamua e mesa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu sa lalakwan o paimburisan. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu keti labuad da ring tau. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu keti labuad da ring tau. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibae ing Adu ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sunlag ka king yatu anting masalang batuin, iyaluk me kaya ing amanu ning bie. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Memili yang 72 katau ing Ginu, at tinubud na lang tidua-tidua, ban munta na lang muna keya king sablang lugal puntalan na. Sinabi na karela, "Ing palutan dakal, dapot ding magobra ditak la mu. Ipanalangin yu king mikibandi king palutan, king paralan yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing keyang pupul. Lumakad na kayu. Tutubud da kayu antimong tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magdalang pitaka, o suput magpalimus, o sandalyas, at e kayu tutuk nang kabang dalan. Kapilan man a lungub kayu king metung a bale, sabian yu pamu, 'Kapayapan king bale iti.' Nung ing makatuknang karin payapa ya, manatili keya ing kapayapan. Nung ali ne man, ibawi yu ing binie yung kagalangan keya. Manatili kayu king bale a tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang iyampang da kekayu, uling ing magobra sukat yang mibayaranan. E kayu lilipat tuknangan. Nung munta kayu king isanumang balen at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin, at sabian yu karela, 'Ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu.' Dapot munta kayu king isanumang balen at e ra kayu tanggapan, lual kayu karing dalan at sabian yu, 'Agyang ing alikabuk ning balen yu a mipakat karing bitis mi, ipagpag ming antimong tutul laban kekayu.' Dapot tandanan yu iti, ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi ning Dios pu kekayu ngan. Daramdaman da ko boses, pero e ko akakit ding kekayung labi. Atyu tamu pu ngeni keti, ban kanita, ilukluk taya king matas a altar ing Indu ning Dios at Indu tamu mu na naman. King Ebanghelyo pu i Jesus, inaus no reng 72 disipulo at tinubud na la. Pero bayu ring 72 disciples, minuna nong inaus ding 12 disciples. Pero bayu na, bayu reni, atin ya pang minunang inaus ing Dios, yapin ing Birhen Maria. Ing Dios ngaku pin pu kaluguran na katamu ngan, ginawa yang paralan, manibat inyang mikasala la di Adan ampo Eva, Ginawa neng paralan bang kanita ing anak na tipa ya, dapot e ya kabud tinipa, nune memili yang metung a babai. Ban kanita, iya ing maging indu na. At mapalad tamu pu, uling atin tamung metung a indu, ing Birhen Maria. I-enthrone taya at mi-enthrone ne, milukluk ya king metung a matas a altar. Karapat-dapat mu pu, uling ya ing indu na ning Dios, indu nang Jesus, at indu tamu mu na naman. Ing enthronement, metung ya pung reminder that we have a loving mother, loving mother, the Blessed Virgin Mary. Likluk taya king matas a altar to remind us of her dignity as the mother of Jesus, the mother of God, and our mother as Christians. At ing keyang presensya, babie ya pung kapayapan. Libutad na ning dakal a kasakitan at problema, itamu ngeni, siguradung saupan na katamu. Bukas pu magumpisa na ing novena masses bilang parangal king kekatamung indu, Our Lady of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles. At yan pu ing enthronement pasibayu, we are putting her on her pedestal in an appropriate place to mark the beginning of our novena masses in her honor. Lawen yu pu, nakasanting ing pamituki-tuki da ring kekatamung kapiestan. At tatandanan ku inyang September 14, migmisa ya iya pung Meg. Piesta na pu ning the triumph of the cross, exaltation of the cross. Nanu ing pagmasusyan tamu ngana? Ing tagumpe na ning krus, nanu ing pigtagumpen na ning krus nang Kristo? Iya pin pu ing kasalanan at kamatayan. Sin and death, because sin is the wage, or death is the wage of sin. Ing kaparusan king kasalanan, iya pin ing kamatayan. Simbut nang Jesus ing kasalanan at kamatayan king kapamilatan na ning keyang krus. At mikakaligtasan tamu king kapamilatan na ning krus, ning Kalbaryo, o ita pu ing pigmasusyan tamu. At itamu ngana nga pung Meg, itamu mu naman makirake tamu kaniting kasakitan, kaniting tagumpe, kasakitan at tagumpe na ning kekatamung Ginu. Potang itamu ngana, subli tamu na naman mie. Kaybat na pu nita, kaybat tamung genakan, pigmasusyan ing kasakitan, kamatayan nang Kristo king krus, the following day, September 15, pigselebran tamu ing kapiestan na ning Our Lady of Sorrows. At ita pu ing umpisa na ning kekatamung krusada. At tatandanan yu pa pu, ating menaral kanita ya pung Marvin. Nanu pu ing metung kareng sinabi na, at tatandanan ku ngana, meyaus yang mapalad ing Birhen. Makananu yang mapalad? Ngana pung Simeon, at ing kalungkutan mu ngana a kasing taram ning metung a sundang sugatan ing pusu mu. Ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang sugatan ing pusu mu. Dumalan kang kasakitan, makirake ka king kasakitan na ning kekang anak, ninuman ing ating kaugnayan kang Kristo, siguradu pung siguradung dumalan yang kasakitan kalupa nang Kristo. Ngana nga pung Marvin, sumangid na ning akakit ne ing keyang anak, makabitin ya king krus at mamamate at magdusa. At ing Birhen, lalam na ning krus, makatalakad. E ya mebunsul. Deng aliwa istung ing karelang anak, mamamate at mete ya, mibubulang la, mitutuag la, mabubunsul la. Pero ing Birhen ali ya, tinalakad ya. Linawe neng maratna ing keyang anak, e ne likuan, sidsad ne angga king kamatayan. Makanyan la sana ring ima, makanyan la sana ring pengari, makanyan la sana ding Kristiano a talatuki nang Kristo. Itamu ngan pu, nung ing Birhen Maria, uling atin yang kaugnayan, relasyun indu nang Jesus, dinalan yang kasakitan, dapot ing kasakitan ating kawakasan. Makanyan mu naman pu kekatamu ngeni. Kaybat na pu nita, ikit tamu ing kapiestan nang San Lorenzo Ruiz. Ikit tamu itang Marian Concert, September 26, peparangalan taya ing Birhen. At ing tema tamu pu, lugud at lingap nang Maria, king libutad ning pandemya. Detang alikum tamu, panyaup tala, ating talagang sasaup, lilingap at malingap ya pin ing Birhen Maria. Ginamit na katamu mu. Iya pu talaga ing malugud, iya talaga ing malingap. At ngana nga pung Mark, inyang mamupus ya, nanu ya mu ing pandemya, ngana? Sabi na ning Birhen, nanu ya mu ing pandemya? Atin na ku man metung a anak, kasanting na pu. Atin ne man ing Birhen, at ing Birhen, atin yang anak, ing Birhen lalapit na katamu king keyang anak. Lalapit na katamu. Nya ngeni pung atyu ta keti, nung ing Birhen Maria tinalakad ya king mipnung kasalpantayanan, inyang ing keyang anak makabayube ya at makapaku king krus, menatili yang makatalakad. Itamu ngeni, kabang atyu king matas a altar, itamu naman ing talakad king arapan na ning kekatamung Indu. Itamu ngeni, sabian tamu kaya nung nanu ing panandaman tamu, nung nanung daranasan tamung kasakitan. Pauli na ning kekatamung kasalpantayanan, e tamu mabubual, e tamu mitotomba, e tamu mabubunsul. Nune kalupa nang Maria, talakad tamu. Uling atin yang anak a mas mayupaya king pandemya, mas mayupaya karing kasakitan tamu, mas mayupaya ya karing kapagsubukan king bie, inya pin talakad tamu king arapan na ning kekatamung Indu, nung makananu yang tinalakad king arapan nang Jesus, king balu na magtagumpe ya, at itamu magtagumpe tamu mu na naman, uling atin tamung metung a Ima, metung a Ima a malugud, mapamakalulu. Potang sasabian tamu ing kekatamung daranasan a kasakitan, panandaman na pu. Uling ya mismu, dinalan yang kasakitan. At i Jesus, uling balu na mu na naman ing kasakitan, pigtagumpen na na ing kasakitan, ing kasalanan, at ing kamatayan. Inya pin, siguradung-siguradung magtagumpe tamu. Ngeni pung talakad tamu king arapan na ning kekatamung Indu, sabian ta la ding kekatamung kayadwanan. Ing pekatema tamu pu ngening bukas mag-umpisa ning novenario, Novena Masses. We seek the intercession of our Mother to heal our land, to heal our country, and to heal our people. Nanu pu ing aduan tamu? Let us ask our Mother to intercede for us to her Son. As our Mother and Comforter of the afflicted, we may embrace lovingly our sufferings from the effects of this deadly virus. Mary is our hope. Inspire us, O Mother, by your perseverance and courage, and help us to see that we are not alone, even in this time of social distancing. Virgin of the poor, as we continue to experience material and spiritual poverty, our Mother, please lead us to Jesus, the source of grace and abundance. Mary, our Mother, because of the lingering pandemic, many lost their jobs and have experienced financial and physical distress. We beg you, O Mother, for support which will enable us to meet our pressing responsibility and obligations. Mother of the Good Shepherd, help us and enlighten all the government officials, leaders, to set aside their personal and political agendas so that they can respond properly and adequately to the needs of their constituents, especially the poor. We ask you, O Mother, teach us to be grateful and generous stewards so that we can lovingly share what we have, so that we can be a blessing to others without expecting any reward, compensation, or remuneration. We humbly ask you, our Mother, to enlighten scientists and doctors that they may discover the vaccine for COVID-19 and make it available, especially to poor countries like our country. Let us also ask our dear Mother, Mother of the Church, to take care, protect, and assist the Pope, the bishops and priests, religious and lay leaders in their apostolic mission. Make strong their faith, make firm their hope, and increase their love for God and His people. Rejoice, O Mother Mary, Our Lady of the Holy Rosary, pray for us. Amen. Ing Ginu tutuburan no ring sablang bininyagan, sumaup king obra ning kaligtasan. Manalangin ta kayaban ipagkalub na ing kekatang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pinili ning Ginu, ban tumipun king keyang pupul, karing karelang pamag-obra king obra ning Ginu, Daptan da sana agpang king paralan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, maging epektibu no sanang talapangasiwa ning Ginu, kapamilatan ning upayang pegkatiwala karela, para king ikasulung ding memalen. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing daralan kasakitan, ding ating kapansanan, ding daranup at alang atuknangan, manakit la sanang tune alagad ning Ginu, ban sumaup at munye kasngawan karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun keti, iting pamamie tang kapayapan king metung at metung, tanda na sana ning atin ta ping kapayapan king Dios, karing para tang tau, at king kekatang sarili. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang doktor, narsis, at lilingap karing masakit, maging la sanang lupa nang Kristo karing masakit at anting pamanyuyu king balayan, katmuan la sanang sikanan at kapibabatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kaniting panahun ning pandemya, mananu na sanang marakal la pa ding magobra para king ikakayap ning balang metung, angga king ikapupus niting pandemya. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, ituru mu ke sanang e manalig karing material a bage, potang gaganap ke king obrang espiritual. Mabiasa ke sanang e mababalisa pauli ning pibandian. Ing kalukan ituru na ke sanang mika matibe kasalpantayanan keka at king malugud mung kabiasnan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, pupurian mi ing makapagmulalang dapat ning kekang grasya, kang Santa Teresita, nung makananu mung ketula ing pamipatutung inampang na, ikatula mu mu na naman sanang tanggapan ining kekeng kasuyuan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampong numan karin. O Ginu, banal a Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan ming pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita kayagum ding sablang banal ampong anghel, daralit kaming mipnung tula keka, alang tuknang ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanalan mu king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan at ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana ing datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, dirian mu kaming misut keka, ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu. Mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan mang Birhen, Indu ning Santo Rosario, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ampon maligaya mung martir, kambe nang Santa Teresita, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirakayanan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco, ing Papa mi, at i Florentino, ing obispo mi, i Pasiano, ing obispo emerito mi, ding sablang obispo, pari, diakono, at ing mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Malugud mu la naman sanang tanggapan king kayarian mu ding meyangu bie ming kapatad, ampon ding sablang sinuyu keka a memuna keti king yatu. Karin mi panayan ing mirakayanan king ligaya mung alang angga, potang pulisan mu nang lubus ing lua karing mata mi. King aldo ita, tangalan da ka, O Dios mi, antimo nung makananu ka, maging kawangis da ka kapilan man, at purian da kang alang kapupusan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang Purian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ampong pagsadyan mi ing maligayang panyatang nang pasibayu ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, pagkaluban ming kapayapan ampong pamisan metung, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu ing kapayapan ning metung at metung. Kapayapan pu, Among. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sa king bie alang angga. Para pu king organisadung pamagkomunyon, pakisabi pung mayap karing sablang makasadyang makinabang, na manatili tamu pung makatalakad at panenayan tala ring kekatamung pwestu ring EMDC o pari. Para naman kareng e makasadyang tanggap king katawan nang Kristu, lukluk ta pu o siklaud tamu. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king upaya ning kekang lugud, i Santa Teresita inampang nang lubusan ing keyang sarili keka, at menalangin ya para king kaligtasan ning kabilugan a ketawan. Mananu na sanang ding sakramentong tinggap mi, katmuan da keng lugud at ipagdalang kapatawaran, iti aduan mi king kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Lukluk ko pu para kareng kapabaluan. Announcement, Enthronement Rites of the Queen of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles, a pigmasusyan tamu pu kaniting aldo. At bukas naman pu, the Feast of the Holy Guardian Angels, October 2, Friday, 7:30 a.m. pu ing kekatamung misa. The 191st Feast of Our Lady of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles. Magumpisa ya pu bukas bengi ing kekatamung novenario, 5:15 p.m., Holy Rosary, 5:30, Novena Prayers, 6 p.m., Angelus and Holy Mass. Please take note, ala tamu pung misang abak, except for our Sunday regular schedule. Holy Rosary Parish invites everyone to join in and share in the love offering campaign in support of our October 2020 191st HRP Triple Fiestas of the Holy Guardian Angel. Tomorrow po ang ating fiesta, October 2, 2020, Friday. Our Queen of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles, on October 11, 2020, Sunday. Apung Mamakalulu on October 30, 2020. The collection of which will help fund and provide for the parish observances of masses and liturgical celebration, presiders and guest priests' stipends, outreach programs, and related activities in the solemn thanksgiving and commemoration of the fiestas of Angeles City's three most holy patrons. Love offering envelopes were distributed starting September 30, 2020, Wednesday, and will be ongoing throughout October. Each and everyone may get and fill as many envelopes as they wish and return these with their offerings in specially designated boxes and or church collectors after every Mass. The envelopes will be with love offerings may also be returned directly to the HRP admin office. The Holy Guardian Angel, our Queen of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles, and Apung Mamakalulu has bestowed to us health and well-being, protection, provision, prosperity, and peace throughout Angeles City's history and through this current crisis and pandemic. Let us then, as one people of God, continue give praise and thanksgiving to our three most holy patrons through open-hearted sharing of love, of devotion, and of resources in their name. Thank you very much for your support to HRP. God bless us all. Please kneel for the Oratio Imperata. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Grant us the gift of contrition, that we may be sorry with the sorrow of love for all our sins and the sins of humankind throughout the ages. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Teresa of the Child Jesus, pray for us. Pamagtagulaling king Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Reyna ning Santo Rosario, ing kekaming Indu ning La Naval de Angeles, dururup kami ngeni bilang metung a memalen magsaya king labanan a delanan at pinyambutan, metung a pangakung binye at metupad, metung a panaun a milabas at anggang ngeni mabie keng pilubluban mi. Lugud a tinggap mi at ablasanan ing patulunan yung inyawad mi at pasalamatan. Ing Apung Ginu pupurian mi, ing Apung Ginu sasamban mi. Mal ming Indu, kabang ding labi mi mamapse lang maneneng pangadi, ding gamat mi tatanlan la karing butil ning rosaryo, ding kekaming tud makasiklaud, ding mata mi makatangad la keka. Ikami pu, manigapu kaming miyuman king kekayung pakalulu, kekayung kalam, kekayung lugud. O Indu ning kapayapan, ipanganak mi ing Ginu kareng pusu mi, ipanganak mi ing kapayapan king yatu, ipanganak mi ing Berbong mamie kapaldanan king eganaganang kasakitan, magwagi king kasalanan kapamilatan ning lugud, manyambut king kamatayan, at magdalang bie alang angga kekami. At kalupa na nitang misan memilatan ka para king pamagwagi ning kasalpantayanan kareting isla mi, panalangin mu kami, ngening oras pung ayni, king kekaming pamipagkal para king katutuan at hustisya, para king pangalaganap ning kapayapan at lugud kang Kristo. O Reyna mi, Indu ning Syudad Angeles at bansang Pilipinas, king kekayung malugud a gamat, dadalan ye i Jesus, ing kekaming Dios, ing kekaming Ari, ing kekaming Talapangabus, dadalan ye para kekami yang samban at pagsilbian, para luguran at pauli na akit mi ing kekaming pangakabus. O Indu at Reyna mi, agyaman pu at mangalati la ring pusu mi, maragul naman pu ing kekaming lugud kekayu. Anya, anyawaran mi pu ing datang kayu at makisaut kekami, kayabe ning pakamalan yung Anak, para bendisyunan ning kekayung mayubung pangatyu, para lamnan yu kami at panatilyan king kekayung lugud at lingap, para ikayu pu dalan yu kami king alang anggang, king alang kapupusan a fiat, at Magnificat king Apung Ginu, nung kaninung lagyu mi ngeni kami mamaus at misasanmetung. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium, ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang mabie Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat at pagkasautan ning kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Amen. Maria, kambe ning malugud nang Anak, bendisyunan na katamu ngan. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan king kapamilatan ning Anak a bie ning Nuan a Birhen Maria, papangaituliran na ko sa king labis-labis nang bendisyun. Amen. Kamtan yu sa king sablang penandit at numan karin, ing kayampunan ning Nuan a Birhen, ngening king kapamilatan na, pengaituliran yang tinggap ing mismung panibatan ning bie. Amen. Ikong sablang mitipun keti kaniting kabengian, bayung pagmasusyan ing keyang piesta kambe ning mayumu yung debosyon, mantabi sa kekayu ing tula at kapayapan a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Para papanatili tamu ing metung metrung laut king bawat metung, pakisabi mi pung manatili tamu king kekatamung pwestu at panayan tala deng kekatamung usherettes. Ituru ta pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban maragul. Paganaka mi pu pasibayu na e tala pu kalingwan babaldug deng kekatang contact tracing forms king kaun a makakabit lele da ring paspul. Dakal a dakal a salamat pu.